Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kajantia Students Union haka laitrik unailar aza apulai kala IT dakador khas haka menteri jong ka sarkar jala ka Dr. Ampri Lingdo ban pentip halor ka jing berngam jong ki jait ben riu karbi yaki penar ki basyong ki basa haka thain block 1 ba kim de ban thau yaki nuki kun hun seng bhalang haka ni ka thain haka jing akram ikla pathai khubor u president jong ka seng usamla tribor ar suchen ulai thu ba ka seng kala kentu ya ka menteri bakan pensngau ya ka ni ka jing sha berngam jong ki khasi penar ki basa haki shnong ki bahap hapok ka block 1 syaki tendong skor jong menteri rang ba ka jalla u konrat kong ka sangma ba undup ya keren ba menteri rang ba ka jalla asam khnang man penne ya ka shong suk shong san haka thain block 1 bang YouTube dengan puas support ke jing nyon ban ke jing yurat kita gi perlok karbi ya gi beri ringi ho block 1 temen ke sini duduk di sini berada pi hari ini ke sini syukur skau bodon ke jing berngam berset ki beri ki bakwat ke di NGO dan kita ki social organization kunun sing malang baper ho karbi bagi lata ni kena samlah ho yo pahat bagi penting bersimit ya kini prado prasnan ki basa ho block 1 bagi tegi karbi ki bakwat ke di kita kunun sing malang ho karbi anglong distrik apo asam ki ong ba ya ki kun samla ni ki perlu persan ki ba hindai man seng kno pun hun sing balang ni ka social group organization apo te put usam jo block 1 tengi su thu sha ki ka daw ba ka ba ki kwa ban kubum ne kwa ban set yak sentur jong ki perlu persnam namar pitip sai kadi regional committee na bandong kani ka ji kun bet put habdeng ka phase 2 jong habdeng ka sarkar asam sarkar meghalaya ka rakyat teka kini ka buj po ka buj jongki pat ba karbi ba ikwa ba kita ki berdo persang ki basa apo block 1 ki badai hok penwan biang syak po state meghalaya jungi amar kadai ke kam ke ba ru ki po si charge na spasan poi bitep sai ba notification no governor ke ba attach ya ketika block 1 syak ketika jela asam henry kumolong mentah ki prado persam jungi basa apo block 1 ki kwa berwan pai biang pat cak state ni halia ke jingle karbi penting bersmit ki beri jungi kalau bom biki bagi tiang bandawai ka hok ben keren ni ka hok bagi kuat men pai biang saka jong jalla te oi kalau mustra bi hari bi okren di madam amprin te kila buru ya ka broadcast ke ngila aru ya ka suggestion kalau ba idon ki suggestion bi ong ba don kam men championship ya ka jingle keren hapring arli ki distrik Hamren ke distrik jongka West Hills berkunjung ke boroti ke sarkar asam sarkar meghalaya bania keren bagian dia keren kalau kasuk kasai kalau ke safety and security bagi protection jong pardo persang ke basah tiga jaka amar isu syai extortion gejur bar kebaan isu syai bagi penting bersmit ke dalam gejur ti isu syai bagi karbi dan ke jong kanta ke bujpo ban yurat ke hok jong pardo persang jongi bandawai ke hok bukan paipat cak ni ke state jongi ngin scam baga jingi keren bagi minister kalong basiso bagi ngilap hak ko bilang CM bahkan sedang jingi keren apa dengi ar OECM bagi minister git pentep bagi ba namar wana yang jingi sugi kwa ka swift action kali mencim kerki ke sarkar bani keren bagi sarkar rasa ban ai ke protection ini kata jingi ada yang pada persana jingi pasal ke cakap